Kungi naku akari ba antu betwe Kiongo gicigo mbunge kia Igembe North ni baciumiritie gutetera mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi na seneta wa Meru Kathuri Murungi ni kiria bakuga gavana Kawira gakurwa na bairi baba niuntu bwa kwirwa uma Meru ititite bubwega. Akari baba bariuga bakagwata Mpuru mbaru gweketha Kawira niuntu bwa kwathura Igembe bubwijite o ndi gukwirikana na abutite ariti ngugi kuma kiri thirikari yawe bakuuma kiri mwiriga jwa Igembe, bakiuria Kathuri nete na mbere kurita ngugi yawe ya kworeria uria mbecha cia Mumiru ciutumirwa na akareka kinya thiringi imwe itumirwa bubui. Ndenda kwira Mpuru ukareka Kawira iyambia seconds na Bibilia awete, nontu miaka 5 ne Kawira erio areana rukiri na twamwanye rukiri. Akari ba kuuma antu betwe Kiongo gicione mbunge kia Igembe North, bara bacumiritie kuthetera mubunge wa Tigania East niwe Mpuru Aburi, bakiuga ati na makosa no yari kuweketha ngavana wa Meru Kawira Mwangaza aritira Ameru ngugi iria bamutarire, na bariuga kinya bo bari ritho kethira uriti ngugi bwa kaunti iji butiwita bwea na baeta na mbere umweketha. Gokua Mpuru no weketha, ndienda kwira Mpuru aika nkibere nthi, na wekethe mwanka utirio, na thaa iri ndi Kawira bathi tu twetwa weketha. Mbeca cia thirikari uranjiria utumira ukwenda. Ukaruta mbeca cia thirikari akauntine, ukeya ugathania kuru wabera bandamano akiuga Mpuru na weketha. Mpuru atariririe mantu a ngekuru cia Miru, ariririe uwe Kawira ngavana. Atariririe mantu a ngekuru, ariririe mantu a uwe na welewe bubwea uu ibu uu tukwira. Ariririe akiuga ni Kawira, ariracia, atariracia mantu a ngekuru. Na bado uu Mpuru, na uu Mpuru akuua, akeendelea weketha bubwea Kawira, wetha ibu ukeendelea kuruta ngugi na makosa akari uu. Na ngavana werwa mantu atitite bwea, tafadhali ithirwe na kuthikira, ukenda kwaria muno kana kubwithia muno. Kwou withirwe wina kiasi, na Mpuru nwe iritho rietu iritwoleletie bwea, na ende ndirigwarirwe ka ukamata nkibere. Na ati atikamata nkibere no mweta, gukua ka wekethana. Kwekethana, ibi biekethaa ni nkibere. Ibio ntu ukwona Mpuru wetu aukamata nkibere, kenda eketha thirikari irita ngugi bwea. Na iu nio kawaida ya upinzani. Mpuru nu akeka nkibere nthi, na ambirie umweketha. Nontu bwa kwithwa mia Mpuru tika kwaria mantu atio na kwaria mantu aya jario, nontu mia kukethe ti Mpuru, ngugi iria akuruta, ati mirute mbea. Bana bo baucamburia Mpuru, bakiuga Mpuru ati ai ni ka kwananga, yanga ni ka kuthukia Kawira. Kawira aeta kuuria antu bao ba Nkindari bakuria mbeca iria akuria utunenkera. Antu baria bakuthithia kampeni ya Kawira, ni mbeca Kawira utumira cia utheri. Na iria batwi mbeca iu batwi ketha itutethagia ketha ni mbasari, kana kethe ni barabara. Nkuruki ni bauritie seneta wa Meru Kathuri Murungi neete na mbere kuraithiria uriti ngugi bwa thirikari iji, nontu ngavana Kawira buru arionania ainyilite kinya MCAs bara batari na kura. Tukira muntu witwa Mpuru aeka nkibere nthi, abati kubira Kawira bwea, nontu twete Kawira ciumia biili, ukethia mwekuru ntweru aki aticokwa ki department iria arari, na muntu witwa Akubu aticoka arari, amenye kuu county uti ukaita kinya umwe ndene yembe. Uti license ya county ikaitwa, na uti mwekuru kinya uthoko kinya umwe ukethira akiita ciumia biili biria twitite. Mantu ja Kathuri Murungi nwaicanite o Miru. Kwa hivyo Kathuri Murungi we nao wacirwa i mantu a Kawira wakua na tumuntu twake twa kumathana na nturene, ita ngugi eku ya oversight bubwa kabisa. Ukabira antu ba Miru, ukabira utonga bwa Miru, Kawira aekera kiondwene. Kathuri Murungi nacagurwe senator o Meru County, na no koleria mbeca cia county uria igwita. Kawira itukume ibio bitumite ubuta ana betu, nontu bwa kwona nwambirire wekethwa, ngugi ciaku ciolelua. Kathuri tumwira ngugi iria tumwere, na amirute mwanka mwiso, nawe Mpuru ukeya kureka, kenda mwana o Embe onakieke, na Mumiru wonthe onakieke. Kawira, uti muntu atikirite ubua Miru, ma MCA yetu yonthe yationa bwa kuua ki Kawira, tafadhali. Kawira, ma MCA na uria ya mama flat. Kaba wita be mwelenga be mwita mama, turene na uti maendeleo. Ome Kathuri Murungi, twamuthurire kenda akwolela cia. Kethia uti into kuthukithia kaunti ri, ni mbi itumi ukwigua ubua. Kiripotera Weru Wikendi, kuuma antu betwe Kiongo Igembe North, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.